¿Imaginas salir a pasear en bote y terminar salvando una vida? Una pareja navegaba por el lago cuando vio a un águila pescadora luchando desesperadamente en el agua. El hombre no dudó y se lanzó de inmediato, mientras su esposa intentaba ayudarlo desde la barca. Tras varios intentos, logró acercar al ave al borde, pero la corriente la arrastró otra vez. Temiendo perderla, la mujer la sujetó con fuerza hasta que lograron llevarla a la orilla. Al verla con una ala herida, decidieron llevarla a una clínica veterinaria. El diagnóstico fue claro: fractura y cirugía urgente. La operación fue un éxito y el ave quedó fuera de peligro. Conmovidos, la pareja la cuidó en casa mientras sanaba. Cada día la alimentaban, le cambiaban las vendas y limpiaban sus plumas como si fuera de la familia. Semanas después, su ala estaba recuperada. La llevaron al mar y con el corazón apretado la liberaron. El águila extendió sus alas y volvió a surcar el cielo, libre una vez más. Watch this, Osprey.